nakakahiya. Sarap naman. Mali agad, mali agad. Sabi ko na draft yan eh. Ulitin natin yan. Go! Woo! Ay, naka-live yan, naka-live! Go! Next! Yan! Hindi ako kayo cute. Yan! Mali na! Wag! Di alam nung nasa likod ko. Tignan mo to, gago. Bigay todo ngayon. Mamaya naka-live, ha? Replace na, replace. Left, right, left, right. Yan nga, replacing. Oh. Oh, pasok. Ina, parang alam mo, ha? Wala pa. Sige, sige.